Game Changer, Innocent Mutolo on Jess Kabila and Simplex Chichola. Moni Amalawi amuna ndakadzi kwina kulikonse kumene muli mawa walero lolemba pa 16 February chaka chino cha 2026. Ine ndi Often Innocent Mutolo kapena kuti Twerrenyenye Mr. Game Change. Remember, ine sindimaopa wina aliyense. Ndibwereze pano kuti ine ndopsa kwambiri. Ndipo ine sindinganjenjemere ndi zisiru zimene cholinga chake ndikuononga dziko lino la Malawi. Nimati mtero a Malawi kuti uthenga umene ndikuperekawu muponye ngakhale m'magrupu a Malawi Congress Party, magrupu a dzipani zosusa, as long as you own the Malawi. Uthenga umenewu muponye ku kaya ndi grupu ya MP, muponye grupu ya nduna, muponye magrupu akulu a dzipani a NGC, muponye kuma grupu anu inuyo amene mumazicha kuti ndinu majaji mdziko lino, inu amene mumazichula kuti Malawi Law Society, muponye kuma grupu anu. Ine Game Changer ngati nzika ya dziko lino ndifuna ndiyankhule sopano. Ndimafuna Malawi ndikubwezereni mbuyo pang'ono kuti mu 2020 dziko la Malawi linakankhiridwa mosafuna kupita ku ulamuliro wa nkadza, ulamuliro wa kupha, ulamuliro okhapa anthu, ulamuliro okondera, ulamuliro wa kuba, ulamuliro umene umachosa democracy, ulamuliro umene umayendesedwa ndi mpuli mphushi za wanthu chifukwa cha majaji. Ndibwereze mu 2020 dziko lino pa 5 years yaona zonyansa kusatira ziganizo kapena chiganizo chimene anthu ena kumabwalo a milandu anapanga pofuna kupindulisa mimba jawo, iwo ndi mabanja awo, iwo ndi anawo, kuti dziko lino alibe nalo ntchito ngakhale litapita ku chiwonongeko ngati mene linaonongekera, ngati mene laonongekera kusatira ziganizo za mabwalo a milandu zimene anapanga mu 2020. Today pamene ndikunena pano, APM akudzudzika ndi kukonza dziko lino, nduna zikudzudzika ndi kukonza dziko lino, chipani cha DPP chili kangalikangala osagona chifukwa cha matuvi amene MCP yasiya mdziko lino, sacha ziganizo zopusa zomgwamgwana zimene mabwalo a milandu anapanga mu 2020. Majaji acha Malawi mukwadziwa, maina acha mukwadziwa, sanamwalire ali ndi moyo. Ndifuna maono mundisatire ndisanafike ku judiciary. Remember, Malawi ndi watu, misonkho ndi yathu, malamulo ndi athu. Palibe munthu amene ali above the law. No one amene ali pamwamba pa lamulo. Aliyense amakhala pansi pa lamulo. Iweyo ndi jaji, iwe ndi president, iwe ndi MP, iwe ndi minister, but all of us ifeyo tili pansi pa malamulo. So ndimafuna Malawian mundisatire and please understand me well. Chifukwa zokuza dziko langa. Ndibwerere pang'ono ndipite kundale. Last week, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, anapanga deriva sona imeneno Amalawi ambiri ali shocked, imene Amalawi ambiri tikuombera mmanja, imene Amalawi ambiri sitikutha kumvetsa, imene Amalawi ambiri tikunena kuti no Malawi tinazipangira toka uchitsiru, Amalawi tinazichedwesa toka, osati ngati kufuna kwathu koma chacha mbala zina zigawenga zina zochedwa majaji amene anapangisa kuti mpulumutsi mkulukuta moyo amulande boma mu 2020. So today ndimafuna ndiyankhule Amalawi anzanga, mwamva chipani cha Malawi
Congress Party simene from today nditakuyankhula kuti no Malawi wina aliyense akamaitana Malawi Congress Party akamaona msogolero wa Malawi Congress Party atamwa mtula kuti wakupha atamwa mtula kuti wapata chifundo atamwa mtula mayina ononga zigawenga zazikwa nje zopanda zifundo anthu amagazi manja ndikulankhula izi ndifuna nditambasule pa ndizomvesa chisoni kunena kuti no zimene wayankhula msogoleri tate wa dziko lino bambo kholo wa dziko lino APM kusona last week ndimafuna nditero kunena kuti zomvesa chisoni kuti mbuli zina za watu mbuli zina zooneka kuti zinapita ku skulu koma zili zibwibwibwi zine mpete achina Jesse Kabwira achina Simplex Chichola Banda ndi timu yawo ndikumayankhula mobwambwana ndikumayankhula mopucha mafana uza Jesse Kabwira zili bwino kuti poti ku parliament tainapate timasungira ko ulemu ife parliament timaziwa kuti ni nyumba yolemekezeka ni nyumba ya malamulo koma zimene mumayankhula ku parliament zija ndimakumveserani ndipo ndinali behind you mukhale ndi mwayi waukulu fanyo ndilo siku lina kuzayankhula zopusa ngati zomwezo pa open noti ku nyumba ya malamulo anthu ena aza kukutumbula makofi kabwino. Simplex Chichola Banda, let me warn you kumayankhula za uchichiri za mtunju Malawi akumva siku lina Malawi aza kupotokola because Malawi ife sitijaiwala ndipo ife sitinge kuiwale zigawenga za watu zokumba za watu and Simplex Chichola Banda we know you very well limodzi mwa wantu amene umaenda ndizi ndalama zochuluka kubuti ya galimoto yako na ukanugawa dziko lino la Malawi ndimafuna ntero kunena kuti ife amalawi sife zitsiru we are not stupid people and now yonena kuti we can kneel down and listen you are stupid inapita. Let me say this amalawi dziko lino ndilatu amalawi dziko lino tinalongola toka amalawi dziko lino talivutikira amalawi tasala ndizilemba amalawi tikazitembenukira tikuona mmene munadusa zosokera za kuchipatala chifukwa cha kukhapidwa ndi Malawi Congress Party. Anyway mfundo yanga iliponena kuti by Jesse Kabwira I think iwe ndo temberere Jesse Kabwira I think iwe ndi chitsiru cha Zimbabwe Jesse Kabwira I think iweyo manja mwako mnazo za magazi iwe ngosa konda dziko you and your party zitsiru za watu you can go to court and sue for me kulea kuti game changer wania kulira is because if Malawi for the first time patadusa 5 years yozunzika amalawi aona kuti January atakhala ngati mwezi wina uliwonse amalawi akudya amalawi akukuta amalawi ali pa mtendere amalawi ali pa ufulu amalawi akukhala ngati sopano dziko lathu somewhere come back from nowhere yeah APM amadama APM soda ya ifupi umafuna ikale ya Itali koma yochuluka ndi mibwebwe yochuluka ndi mabodza yochuluka ndi uchitsiru ndibafani tero choja Malawi APM pazirache kapena moponda mwache sumunga fanane ndi moponda mwakabwira sumunga fanane ndi moponda mwachakwe ndibafuna ndiyankhule chonchi bosa opa MCP sukunga pezeke candidate 1-0 ngati Professor Arthur Peter Mutharika sukunga pezeke so muntu oponse ngakhale nduna za Professor Arthur Peter Mutharika waye ndikuyankhula zimenezi zaoneka kunena kuti Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika President of the Republic of Malawi sir if Malawi tukupangani salute and if I do pangani support because mwina amalawi ife tinazolowera kumaongera mbanje za uchitsiru but now we realize kunena kuti inu Your Excellency ndinu mpulumutsi olonjezedwa ndi Mulungu amalawi sitivomera kuti wina akusokonezeni amalawi sitivomera kuti wina akuipisireni vi kaya ndi wachipani kaya ndi wa opposition kaya kuchokera party kaya ndi wa business
kandi majaji ife Amalawi sitivomera, because mu 2020 tinaona MCP itagula majaji, tinaona MCP ili ndi zilombo zigawenga za HRDC kupanga china chilichonse choteka kuti alibe dziko lino, alinyesisa dziko lino. Kaya mukundimvesesa kaya. Now today Amalawi Nzanga Jesse Kabila atipopanga respond to what the president deliver, persona imene waipanga deliver last Friday, akuti mulibe chanzeru chimene wapanga. Atamempekiza kuti sona ya profesa Bukhari kuti akuti ayi achihana sana akule bwino kuti akukalima soya kuti pako muzikalima soya kupeta, right? Ndipo samatanthauza Malawi amene nakavota, amatanthauza inu azisogolera MCP zimene zinali nduna, zimene zinali zilombo zikulu, zimene zimandiye ndalama zazikolo lophatikizapo chakwera. Inu achipanda kwakulu kuna kuti munagada buzidwa pita mzikalima soya kwanu. And once again, pita mzikalima soya kwanu. Also anti my members, because my members sana kuvotere anaona uchisiru wanu. My members IMCP anavotera Professor Arthur Peter Mutharika ndoche pawoka jazi bareanu abene muma pasa ndalama zankani kuzera tukula pakobo abene makavotera kuti no mupitirira kuamera zindalama kwatijira zindalama. But Malawi anayakula 3.30 billion votes. Amalawi tinayakula ife timafadi tero tumuguze ni bai Jesse Kabila kuti china chilichonse chimene mwachiyankula Friday kusatira kuyankula kwa president popanga deliver soda yache kuchiko la Malawi ndizopusha zimene mwayankula. Ndibwereze ndiza uchichiru zimene mwayankula. Ndibwereze zaoneka kunena kuti inu Akabila ndi chipani chanu cha MCP inuyo simungalowe mpangologolo pomwe mwa APM. Chimene ndikuyankula zaoneseratu kuti china chilichonse chimene wayankula profesa kwa inu chakukulirani simungathe kuchipanga interpret. Adisini kujiwa chipani cha Malawi Congress Party chikukusira njikuti uziyankula za mibwebwe zopusha zopitiliza kumphachi pati chimayo pusha ngatiwe. Ndikujiwa kuti chibwendo amene abanda simplex kuti aya sona inali yafupi Amalawi sitefuna za zitali koma zitachuluka ndi boja, zitachuluka ndi uchichiru, zitachuluka ndi kupanda jeru. From day one APM kukhala president wa dziko lino, that was 2014 to 2020. APM sanayankhulepo speech yopitirira 1 hour and zimene amayankhula zimachitika. And he also remind us kuti zimene amayankhula ndi zimene amachita, zimene amalonjeza zimene amachita, zimene sangachite sangalonjeza. Si munthu uja amanena kuti no ndikayika nsewu sakayika, kuli nsewu kulibe nsewu, kuli sukulu kulibe sukulu. Si APM amene. And let me tell you, winali encholimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika munthu oyambirira amene ndi ime kulimbana naye ndine Mutoro Mr. Game Change. Aliyense omayima ndikupalimbana ndi nduna za APM zimene zikugwira ntchito yokomera nzika za dziko lino, ine ndiyima naye ndithana naye. Aliyense omayima ndikupalimbana ndi SPC Saidi kuti ayi bwanji muti chosa ntchito, bwanji muti panga suspend Mr. Saidi kwina kulikonse umene muliko mumve kuti zigwirani ntchito zigawenga zonse zimene zimaononga, zimene zimaba, zimene zili ndi milandu, zimene zinayikidwa kuti no ziononge boma muzichose mbuzi za wanu. Mbafuna ntero kuti mayi Jesse Kabila palibe chimene munganene chimene Malawi atha kuombera m'manja. Azombera m'manja zitsiru zanu zomwezo. Mwina anyamata anu amene mmauza kuti ayi tinama sitina kugayireni komabe msamati nyonse ndi zitsiru zimene zitakumvera zopusha zimene mnayankhulazo. Ndipo anyamata MCP mukanakhala ena mukanafika pozindikira kuti MCP yo azisogolera nama kutenga ngati mbuzi za wanu, ngati makasu awo. Fasanga kuuza kuti yesi tinaba koma ndino anatu msamati sachijala, yesi tinadya inu simunadye nawo komabe muzitombera m'manja. Mawu wopusha uchitsiru ani ngati achinyamata MCP mtapitiriza kwa mtambanja zidepete zidole zanuso iluso dopusha.
ndifuna ndipitirize motere ndiyakule pa nkhani yokhudzana ndi judicial. Ndifuna kuti tipangidwe interpret kuti kodi majaji zigawe ngazi zizikhalabe pomwepa. Ndaonapo makocha a mpira akuti akalephera kupambanitsa timu akamaluzisa timuyo amapasidwa ndalama yakupangidwa terminate contract yawo ngati ni ndalama ndikuwapasa zipita than kupitiriza kupha timu. Now I want someone to interpret to me very well, or to us as citizens of this republic, kuti kodi majajiwa boma simungawapange terminate ma contract yao, because if Stephen zimene amachita 2020 in the name of majaji kutaka kuti atiwonongereso dzikoli. Why I'm saying this, Amalawi jaji wanzeru, jaji wozindikira, jaji wokonda dziko lache, jaji wokonda anthu ache sangalolere kukalika dziko pa mavuto ndikumanena kuti boma limene likumudiyesa iyeyo, boma limene likumulipira iyeyo, limene linampasa chigalimoto kumayendera, limene linampasa nyumba kumapasa mamiliyoni andi house allowance, ndikumapasa zimasalale zodula, ndikumalichancha boma lomwero kwa munthu wina wobwera vipipyozo zaka ndalama kuti boma litenge ndalama over half budget ya ndalama zimene timagwiritsa ntchito kuti zipite kwa munthu wamba wobwera ku dziko lina kuzafunafuna ndalama. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Amalawi remember, majaji athuwa ni majaji amene sakudziwa enawo chimene akuchita. Mr. President, sir, a minister, Honorable Said, komanso a law society, and all Malawians, please let's all join hands together. We can protect our money, we can protect our country, we can protect our democracy. Majaji atusakukonda chikoli. One day nimawerenga Bible, ninapeza kuti ngati kuli gulu limodzi limene limapereka zigamulo zake mosakonda Yehova, mosakonda ndi kuopa Mulungu, ni majaji. And amodzi mwa majajiwo ndi awo amene akuti no, dziko la Malawi timakhala ndi budget yosafika 14 trillion. And ndalama zimene zizambiri timapempha azungu kumatithandiza. Everyone knows. And jaji ozindikira bwino, jaji okonda dziko lake, amene ali ndani mdziko lino, amene ali ndi banja lake abalache dziko lino, ndikumanena kuti no, dziko lino boma limene likuvutikira kuti lisake ndalama dziko lino likonzeke, ati litenge 7 trillion lipereke kwa munthu wobwera. Misonga yathu itapidwe 7 trillion. Imesi tikuzuwa kumene ili ipasina munthu wobwera amene anabwera kusasaka ndalama dziko lino. Iliyo majaji mofana ndikuuze simubaliza chaka chino. Ndibwereze, majaji amene mukupereka namene munapereka ziganizo zopusa mu 2020 amene sa MCP kukutumani kuti mulimbane ndi boma la Profesa Peter Mutharika, simubaliza 2026 mumgalira ndiki. Because Amalawi sapepera zopusa, because Amalawi misozi yathu sipita pachabe. Kwa timafuna yankhula chonchi, Amalawi nzanga tigwirane manja. Boma kuchokera mu office ya president, vice president, ndi nduna zonse ndimafuna yankhula chonchi. Ma MP nzika za dziko lino tisakhale tete kuyang'anira majaji amene ndi oyipa mitima, amene akugulidwa, amene akukhala m'mamiti ndi Malawi Congress Party kuti azipereka zigamulo zofuna kusaukitsa dziko lino, cholinga chokuti agwetse boma la APM. Ndimafuna ndipemphe ngati kuli koyenereka ma contract yawo kupangidwa terminate, apasidwe ndalama zawo sitiruza koma mfiti zizipita. Ndibwereze, makochi amatha kupangidwa terminate contract yawo ndikupasidwa ndalama zawo kumapita, ndikutengerapo wina kuti apitise kukonza team. Why not majaji oyipawa? Lastly, ndimafuna ndiyankhule chonchi, Amalawi tigwirane manja. Ife pena paliponse pamene pakuchitika za usiku, ife tikapyagirapo ma demonstration, ife tikasekapo, ifeyo tiima to protect chuma chathu, to protect our freedom. Sitivomera zausiku. Ndikumbuse pano, Malawi akudya, mankhwala akupezeka,
chimanga chikushika zinthu zambiri zasika mtengo under the leadership ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi ali pa mtendere sindikufanso zokampana under the leadership of Profesa Arthur Peter Mutharika. Ati mafandi ya kula chocho ngati MCP mwakonza mafilimu ena kuti muzipitiriza kumazunza zatu akungula cha Rubino kuti anthu ayambe kusoja chala boma la DPP zili ndale zanu zopusha zimene mapande fandino akupha ngakhale malubino akudziwa kuti amaphedwa mbuya muja Fatamula Congress Party mbiri yakupha malubino anayamba ndi amene amayichita dziko lino ndi Malawi Congress Party. Mafana ndikuuza nakabwira nkhani imene mwayiyamba ntchito imene mwayiyamba uchisiru umene mwayiyamba somumalizisa ine ndopsa kwambiri. Ambuya kudalisenda Malawi ndimafuna mtero kuti tiyankhula pa misonkhano yosiyana ya nkhani. Ife cholinga chathu ndi kuliphunzitsa dziko, kulidziwitsa dziko, kulichenjeza dziko, komanso kususana kotheratu ndi anthu amene afuna kuwononga dziko lino, anthu amene sakonda dziko lino, anthu amene safuna chilungamo dziko lino, koma kuti zindalama zochuluka zimene Malawi timavutika kululidwa misonkho zisipita mdzanja lawo. Ndipo ndimafuna ndiyankhule kuti mwenye uyu mukunena kuti timpasa zima trillions, ife sitimpasa, ife timpatsa ndipo mukapanga masewera dziko linokuya kasomoto kachikena wa ife nzika za dziko 47 trillion imeneyo Amalawi agule fertilizer ochipa mtengo sizo dimene kubwera. Amalawi agule mankhwala kapena apeze mankhwala ochipa mzipa ambiri muzipata. Amalawi mafuta asasowe. Amalawi zambiri zichitike, misewu imangidwe, zipatala zimangidwe, masukulu amangidwe, mtendere wa Malawi ukhale pena paliponse. There is siru zina in the name of ifeyo ndife ogamula milandu mukubwera kuti muzitimbera zindalama munjira yezimenezi. We know kuti ngakhale mwenye uyu wakupasa ndizindalama wakulonjeza ndizimabiliyoni koma timafuna ndiyankhule ifeyo very soon tipacha because misonkho yathu titi tizatoka. Mwina muganiza kuti noyiya mukabanga choncho Amalawi tisonya APM iya akulephera akutani. Ife tuziwa kuti imilo cholinga chanu mufuna kuti ife tisonye APM koma ife tisonye ndipo ndikufinyani ndithu. May God bless you and may God remember Malawi. Mulunguso ateteje ndi kuyang'anira komanso pereka nzeru zakuthwa kwa tate wa fuko lino Profesa Arthur Peter Mutharika and the First Lady ndi nduna zonse tibwanani ziko.